Сунтаар бүгүҥҥүтэ. Көмүс күн уһаан кэрэ да күннэр тураллар. Киһи таһырдьа сынньаныан, үөрэ-көтө халгын сиэн баҕарар үтүө күннэрэ. Сунтаарга бу күннэргэ үлүгэрдээх тутуулар бара тураллар. Бассейнтан саҕалаан хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхолунан, үлүгэрдээх уопсай дьиэлэр ону кытта элбэх хайысхалаах кииннэр тутуллаллар. Сиэйэҕэ уонна аһылларга туох да саҥа тутуллубакка турбут эбит буоллаҕына, култуура уонна спорт киинэ дьэндэйэн хараҕа үөрдэр. Бу 19 сылтан үтүө дьыалаларга киирэн үлэ таһаҕаламмыта. Онтон быйыл киллэриэх курдук туохтанан иһэммит сүбэлэһэннэ уопсай сүбэннэн сүүрбэкки сылга барытын окончательно бүтэр ама сүүрбэкки сылга киллэриэххэ диэн ити Анатолий Васильевичтын улуус баһылыгынаан быһаарсан олоробут. Хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхоло бастакы саҕаланытыгар киин эрэ нэһилиэккэ олоххо киирэ буоллаҕына, билигин ханнык баҕара нэһилиэккэ тутуллар буолбута бэртээхэй. Бу маннык тосхолунан Аллыҥаҕа аҕыс квартиралаах уопсай дьиэ сотору малааһынныаҕа. Үлэһит ахсаана аҥаара бэйэбит уоттар үлэлии сылдьаллар уонна соответственно ити руководящий составка эмиэ инженердэр, маастардар эмиэ бу аллыҥабыт уоттара үлэлии-хамсыы сылдьар. Онно то хаама хүрүнэ диэн это качестволаахтык бириэмэтигэр тутан киллэрэ былааннаахпыт. Тутууну Сунтаар энерго олохтоох тэрилтэ тутар буолан бэйэбит уолаттарбыт манна элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ Ньургун Догойдонов. Ньургун манна хыбаарка үлэтин ыытар уонна үөрүүлээҕэ бэйэтин көҕүлээһининэн киин ааннарга сахалыы биэс харахтаах харысхалары уһааран киэргэппит. Туох диэн ханааннан оҥордум диэххэ, хахаларбыт ба, хаха быычайын тутуһуохха, хахабыт тем бараны түс кохкун аһа дьоннорбут монтаардар тем более олоҥхо дойду туруларын. Кутана киинигэр 12 квартиралаах уопсай дьиэ номнуо тутуллан түмүктэнэн эрэр. Тутууну айан суол олохтоох тэрилтэ ылсан хас да биригээдэни үлэлэтэр. Былырыын Сокольный прикрытиетын кутан бараммыт тохтообуппут октябрьга. Онно быһаас кытта үлэлээммит бу 20 октября сдачалыахтаахпыт. Онтон Уустуйаҕа өр кэмнэргэ саҥа тутуу барбатах нэһилиэгэр уопсай дьиэ тутуллар буолла. Саҥа тутуу 72 баайда түстэ, алгыһа түстэннэ, аны 2020 сылга тутуллан бүтэрэ былааннанар. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, бу бастакы дьиэ 30 квартиралаах, иккис дьиэ 30 квартиралаах, иккис дьиэбит буоллаҕына 10 квартиралаах дьиэ буолуохтаах. Но хомуйуох иһин буолан ити сорох квартираларбыт документара наһаа быстар мөлтөхтөр. Били туохааҕына вообще туох да документ ону билигин ити восстановигынан хайаан туохтаан этэҥҥэ барыта буоллаҕына то бу үс дьиэ тутуллуо. Саҥа дьиэ 30 квартиралаах буолуоҕа. Манан диэн эттэххэ, 230 киһи олорор нэһилиэгэр Тюрдон уопсай дьиэттэн сүрбэ сэттэтэ хаарбах туруктаах балаһыанньалаах. Биһиги саҥа тутуллар дьиэҕэ көһүөхтээхпит. Бу улууһугар бастакы бэйэбит матырыйаалбытынан тутуллар уопсай дьиэ, 30 квартиралаах. Уонна ол дьиэбит хаачыстыбалаахтык тутуохтара диэн эрэнэ күүтэбит. Былаас үчүгэс, качестволаах буоллун диэн. Уопсай дьиэ тутуутун олохтоох Сунтаар селиттэритэ пеноцеллит матырыйаалынан тутан биир саҥа тутуу матырыйаалын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаҕа. Кини заполнителигэр уратылаах. Булата буллана бу пеноцеллитовай заполнитель диэн ыйааһыныгар быдан чэпчэки уонна теплоизоляционнай свойстволаах материалынан формуйдаан оҥорор буолбут соответственно булуохпут эмиэ чэпчэки ыйааһына уонна теплоизоляционная характеристикалар. Сунтаар селит маны тэҥэ бу күһүн селит уулуссаны оҥордо уонна газ сапраапкатын сайыннарар сыалтан өрүстэн кииригэ киин уулуссаҕа сирин бэлэмниир. Алмаас стадион быйылгыттан улуус дьаһалтатын боломуочуйатыгар бэрилиннэ. Бу күннэргэ стадион спортивнай буолатын искусственнай отунан бүрүйэллэр. Искусственный газон кэлбитэ 19 сыллаахха Министерство физической культуры и спорта республикаҕа кэнэ биэрбитэ. Улуус администрациятын кытары көмөтүнэн бу билигин үлэтин хаҕалаан эрэбит. 2021 Сунтаар улуугар үтүө дьыаланы оҥорооччу сыла. Туһааннаах хамсааһына улууска элбэх үлэ барар. Сунтаар нэһилиэгин киинигэр үлэ дьоруойдарын болуоссата баар. Түһүлгэни үс тэрилтэ, гимназия, Кэскил киин уонна ис дьыала отдела көрөр-истэр. Быйыл сайын устата арааһы үлэлээтилэр. Итальбина Афанасьевна идеятынан доброволец сылынан хибээстэн хаҥардыбыт киһи диэн вот эти хаҥа скамейкалары туруордубут. Бу манна дьаммыт фонтан турбутугар хибэккилэр олордооһун диэн, хайын ону көрөөһүн диэн. Бордоҥ орто оскуолатын үбүлүөйүгэр оскуоланы бүтэрээччилэр түмсэн, өрөмүөҥҥэ 800 тыһыынча олкуой хомуйан көмө буолаллар. Бу хаамай биһиэхэ үөрүүлээх тоҕуоналлаах үбүлүөйбүт буолаары турарынан выпускниктар биһиэхэ бу олбуор бэлэхтээбиттэриттэн биһиги үөрэн-көтөн турабыт. Онтон Элгээйи күүс бион сылгар 98 сыллаах выпуск Бүлүү эбэ биэригэр сүрэх, арт эбийиэк оҥорон дойдуларыгар, тапталларыгар билиннилэр. Тохтуйдаан бараммыт бу таптал үрэҕэ диэн биир единый мнение киирэн таптал түһүлгэтэ оҥоруохха диэн буолбута. Ону таһынан 1996 сыллаах бүтэрээччилэр Сайда тур Элгээйим диэн арт-эбийиэги оҥорон үөртүлэр. Баһайынгыттан биһиги бары чэ хаччыннан кыттыһаммыт, чэ тугу эрэ бэлэх оҥоруохха төрөөбүт улааппыт үөскээбит нэһилиэкпитигэр диэммит маннык заказтааммыт турордубут. Сунтаар бэрэтигэр Уйбаан Афанасьевич Матвеев, Саха Республикатын государственнай уонна общественнай деятелэ, экономическай наука доктора, академига, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, тоҕуон сылын бэлиэтээн искибиэр саҥарыллан мемориальнай өйдөбүнньүк арылынна. Аан бастаан бэйэтэ наар иккитин тыллаах манна бу бэрэттэн барбыт аймахтарыгар бэлиэ таас туруорбута, өйдөбүнньүк туруоттарбыта. Вот, ону буоллаҕына быйыл кини хааһыгар хөп түбэһиннэрэн бу сквер оҥоһулунна, өссө кэҥээн биэрдэ. Кутана тумулугар киһи сөҕүөҕүн курдук баараҕай тутуу ыытыллар. Ол курдук биир дойдулаахпыт Лука Егоров үс мэндиэмэннээх таас түмэл тутан бүтэрдэ. Бу иннинэ Татыына компания балаҕан туттубута, онтон урбаанньыт Владимир Куприянов аныгы тииптээх балаҕан туттан кыра учаастак сайдар. Одунуһире диэн баар, онно үс колхоз баар этэ. Ол Одунуһирин оҕолорун туоҕун үйэтитээри диэбит курдук. Манна дьоннор уже олорор дьон аҕайаан барда, ол иһин дьоннор манна тардыһан өссө олохсуйдуннар туох иччилэннин диэн Бу күннэргэ Лука Егоров доҕорунаан сылгы хаһаайыстыбатын тутар сыаллаах күрүөлээһин үлэтин ыыталлар. Бу буоллаҕына сылгы базатын тэринэр санаалаах. Онно тобу тобу бэйэтэ да көрбөтөр манна көрөр киһини буллаҕына манна бу сылгытын иитэн онтон били айахпытын ииттинэр курдук үлэлээн-хамнаан олороору дьиҥинэн хаһаайыстыбаны көннөрү музей эрэ быһыытынан буолбакка сылгыны иитэн эмиэ дохуот киллэринээри кини тэринэн оҥорорбо. Дьэ бэрт да бэрт. Бу курдук тумул ыччаттара номнуо дьоһун киһи буолан дойдуларын сөргүтэллэр, иччитэхсийбитигэр кыһаналлар. Маан таһынан быйыл Сунтаар нэһилиэгэр хаһааҥҥытааҕар да маҕаһыыннарбыт үксүлэрэ саҥа каркаснай баараҕа дьиэлэри туттан кэҥэттэллэр. Аҥардас федеральнай суолунан 36 маҕаһыыннанан эрэбит. Сунтаарга олохтоох көҕүлээни өйөөн тосхолунан араас үлэлэр ыытыллаллар. Үгүстэр сайыҥҥы уу ситимэ тардынар эбит буоллахтарына, Дьаархаҥҥа кулууп өрөмүөннэнэр. Кытыынча уон сыллаахха харайын полностью уларыппыппыт. 19 сыллаахха ис өттүгэр киирэр ааннарын уонна сыанан ремоннааппыт уонна дьэ бу быйыл тас өттүн обшивкаламмыт, утепляйдааммыт үлэ бара турар. Балаҕан ыйын 21 күнүгэр Сунтаарбыт улууһа 220 сылын бэлиэтээтибит. Сунтаарбыт улууһун 220 сылын бэлиэтээн, 26 нэһилиэкпит уонна улуус былааҕа күөрэйэн тилимниир, өрөгөйдөөх түгэни уруйдуур айхаллыыр. Сунтаар улууһун 220 сыллаах үбүлүөйүгэр 26 нэһилиэк истиҥ эҕэрдэтин тиэртэ, ону кытта бары нэһилиэктэри билиһиннэрэ тэттик видео оҥоһунна. Сунтаар устун айаннар! Түбэй дьарҕа. Сиэйэ. Түбэй. Кутана. Күүкэй. Толоон. Элгээйи. Хоро. Күндэйэ. Кэмпэндээйи. Уустуйа. Сунтаар. Туойдаах. Хадан. Илимниир. Бордоҥ. Тэҥкэ. Аллыҥа. Тойбохой. Уһун күөл. Маар күөл. Дьаархан. Кириэстээх. Куокуну. Наахара. Сунтаар улууһугар эһигини ыҥырабыт. Онтон өрөгөй түгэни бар дьоммут Сунтаар Олоҥхо дойдута YouTube ханаалынан быһа эпииринэн көрө олордулар. Үбүлүөйдээх түһүлгэ бион улууспут олохтоохторо үрдүк наҕараалары тутан үөрдүлэр. Заслуженный работник сфера обслуживания диэн онон ити үрдүк наҕарааданы туохтаабыттар улахан истиҥник махтанабын. Үлэм түмүгэ бочуоттаабыттарыгар улаханнык астынан турабын. Дьон сыанабылын ылбыппыттан үөрдүм, ис дууһабыттан уонна табаргытыгар махтал диибин. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн күһүҥҥү тыа хаһаайыстыбатын бастыҥнара чиэстэннилэр. Сылын аайы ыытыллар көмүс күһүн диэн бу ярмаркаҕа биһи нэһилиэкпит өрүү кыттар. Ол курдук быйылгы сылга эмиэ Киристээх нэһилиэгэ киирэн кытынныбыт. Кииннэммит библиотека ааһан иһэн ааҕан аас акция тэрийдэ, Сибиэрэп аатынан түмэл араас оҥоһуктарга маастар-кылаас ыытта. Онтон Анатолий Павлов Сунтаар уруккута уонна билиҥҥитэ диэн хаартыскаларынан быыстапканы тэрийэн дьон сэҥээриитин ылла. Хаалаабытым диэн 2012-тэ былыргы пленкалары булаттааммын, ыйыталаһан, хомуйан, тилиннэрэн хаҕалаабытым. Билиҥҥи туругун иһит туттан таххатыһы кадр. Улууспут төрөөбүт күнүн Сунтаардыр бэһис төгүлүн бэлиэтиибит. Ол иннинэ маннык күн суоҕа. Аҕа баһылык Анатолий Григорьев хордаҕынан архыып үлэһитэ Аркадий Яковлев хасыһан, булан, маннык күн бигэргэнэн уруйданар. Биһиги Сунтаарбыт улууһа аан бастакыннан бу сурукка тиһиллибитэ Өлүөхүмэ бараһадьаннар биһиги дьоннорбут ити аҕыс дьоммут Тимофей Макаркушевтаах бараһадьаннар ити илии баттаабыттара онно хаалбыт эбит. Ол ыраах 1801 сыллаахха балаҕан ыйын тохсус күнүгэр. Билиҥҥиннэн балаҕан ыйа 21 күнэ. Улууспут төрөөбүт күнүгэр өрөбүл биллэриллэн үгүс дьон дьиэтигэр олорон быһа эпиири көрө олорон бэлиэтээтэ. Онтон уран уустар Хампаттан утум уустан тимир уһаарарга сүбэ соргулаллар. Көмөрбүтүн оҥорон, тааспытын бэлэмнээн, оһохпутун сыбаан оҥорон, бэлэмнээн бу уже күммүтүгэр үлэлии сылдьабыт уонна бүгүн онтон киэһэ тимири таһаарбыт диэн баҕа санаалаах сылдьабыт. Сунтаар төрөөбүт күнүгэр анаан нэһилиэк бүттүүн араас уотунан күлүмнүү оонньоон үбүлүөйдээх сылы айхаллаата. Онтон улууспут киинигэр Сиэйэ уола Дуолан Трофимов, Ефим Авелов, Айсен Федоров кыттыылаах тимир көллөрүнэн парад тэрилиннэ. Сунтаарым үүнэ-сайда, тупса тур. Таптыыбыт, ахтабыт, Сунтаарбытынан киэн туттабыт.